Cemara Pulai, sarato ayah bundo tacinto, langkok jo panggilan. Padang jauah alah malayang, pandangan dapek malukek mano, nan dinanti kini lah datang, nan dijapuik alah tibo, anak daro Cemara Pulai. Tadi galombang pasambahan, manyongsong hadirnyo anak daro Cemara Pulai beserta rombongan yang hadir di tengah-tengah kita bersama. Lantaran cabianyo hadir, lah tampak cahayonyo bintang, lah sanang rasonyo hati, lah tibo nan taparintah, anak daro Cemara Pulai. Di hari nan sahari nangko, hari baiak kutiko elok, masuanyo rasai kasadonyo. Ibaraik urang bapadan, lah tibo di garisnyo. Santano urang bajanji, lah tibo di jako bakatonyo. Sarato surai lah manjadi bungo, urang Minang baralek gadang. Bakunci gandang badatang-datang, ditingkah pukui nan jo sarunai, mananti alek nan alah datang, manjapuik marapulai nan alah sampai. Kini malenggang si gadih Minang, langkahnyo si ganjua lalai, dari nan baiak, suruik nan labiah. Alun tataruih patang beko, sampai tapijak indak bana. Baitulah anak gadih di ranah Minang. Rabu-rabu si kambang jati, angku lareh pulang bakudo. Siriah jo pinang alah mananti, cukuik ka tibo jo carano. Iyo, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, anak daro Cemara Pulai akan disuguhkan siriah langkok dalam carano. Tanamlah siriah, tanamlah pinang, tanamkan rangkok di halaman. Cabiaklah siriah sutan, gatoklah pinang. Palilah sada, manih nak sampai ka kalangkuangan. Merah nan tingga di ujuang bibia, mambayang sampai ka muko. Baitu kito di Minangkabau, adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah.